ربي زدتني علما نافعا ووافيكني أملا مقبولا ووافي رزق وسيئ السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله سيدنا محمد كما شلت على شهدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة النصوح أسا ربكم أَيُّكَ يكفر عنكم سيئاتكم ويوت لكم جنة تجري من تحت الأنهار يوم لا النبي والذين آمنوا معه Nuruhum asa robukum baina wa bi aimanihim yakulu robbana at nuruna wakfirlana inna innaka ala kulli syai'in qadir Masyirat muslimin muslimat rahimatullah dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Pertama mari kita panjatkan rasa puji syukur kita pada Allah subhanahu wa ta'ala Sholawat dan salam mari kita haturkan pada junjungan kita Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita diberikan kekuatan iman pada diri kita. Masyiral <tuk> muslimin muslimat yang istiqomah jamaah pencerahan bimbingan amalan yang usit takzimi usit muliakan. Kehidupan sekarang ini setika manusia lahir ceprot kemudian menangis, kemudian lanjut-lanjut dengan usia yang bertambah, tak terasa kita sudah usia seberapa, kepala tiga, kepala empat, kepala lima, sudah peringatan. Manusia hidup senantiasa tidak lepas apa yang dinamakan nafsu. Kalau kita berbicara nafsu, Masya Allah. Lebih dangkal lagi arahnya, pasti ah, maksiat, pasti zina. Baik itu zina muson, zina khair muson, zina laman, laman ain, laman kolbi, macam-macam. Ketika manusia hidup senantiasa bersama dengan nafsu ini sendiri, namun apa yang terjadi tergantung daripada hati mereka. Ketika hatinya ada iman, maka nafsu ini akan diajak untuk beribadah. Nafsu ibadahnya tinggi. Namun, ketika manusia ini tidak punya iman di dalam hatinya, maka dia akan lari ke dalam nafsu berbuat maksiat, terus jalan terus. Kalau kita punya nafsu untuk ibadah, bagus. Tapi rata-rata, kalau sudah punya nafsu, pasti nafsunya larinya ke maksiat larinya nafsu pembohong, larinya nafsu segala sesuatu yang ini kebanyakan merugikan orang lain. Karena nafsu inilah manusia akhirnya masuk ke lembah nista api neraka. Karena nafsu inilah manusia akhirnya hidup di dunia terjebak dengan kebutuhan-kebutuhan yang berbau riba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wadharu minar riba in kuntum mu'minin. Bagaimana sikap kita supaya kita terbebas dengan nafsu ini? Ada empat yang menjaga nafsu kita dari keadaan empat ini. Setidaknya, ini bisa membantu kita untuk introspeksi diri. Jadi, jagalah nafsumu dari empat keadaan ini. Apakah empat keadaan itu pertama ketika kita beramal? Bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana lafi khusrin Sungguhnya manusia hidup itu dalam keadaan rugi illal amanu orang kecuali orang beriman wa amilus dan orang yang beramal soleh beramal Jadi nafsu ini harus dijaga ketika kita beramal Jaga nafsu kita dari riya Ketika beramal ini nafsu kita cenderung untuk riak. Pamer. Mereka-mereka yang punya rezeki berlimpah ruah ketika sodakoh, ketika beramal, segala amal yang mereka lakukan, baik amal itu perbuatan, amal segalanya yang mereka lakukan, jarang diterima oleh Allah Subhanahu SWT. Karena apa? Karena ada unsur riak di sini. Astagfirullahaladzim kesombongan muncul dari sini karena akibat daripada riak pamernya minta ampun makanya ketika kita sodakoh itu baik sodakoh yang dipopulasikan atau kita sodakoh yang dipamerkan silahkan tidak ada masalah namun apakah kita kuat dengan pamer dengan pujian mereka mereka terhadap kita yang tanpa sadar akan menyebabkan kita lupa sama Allah alias kita melalui atau melewati jalur-jalur yang mematikan. Mematikan bagaimana? Mematikan adalah hal ketika kita beramal tidak mendapatkan pahala malah justru kita mendapatkan siksa. Kenapa? Karena kita disanjung, kemudian kita senang, boleh kita itu, kalau tujuan kita untuk menarik mereka supaya beramal silahkan. Tetapi di sini sebutkan lebih baik lagi ketika kita beramal, tangan kanan kita beramal, tangan kiri tidak melihat. Artinya, apa ketika kita beramal agar kita tidak masuk dalam unsur ria atau pamer, maka amal segala sesuatu itu atas nama hamba Allah, atas nama ini, atas nama ini, silahkan. Itu untuk apa? Untuk mengurangi daripada faktor ria, ujub, pamer dan segala ini. Yang itu semua adalah penyakit hati. Jangan sampai khotam Allah. Allah mengunci daripada ala kulubihim. Hati kita. Hati-hati mereka dikunci oleh Allah. Jangan sampai dikunci. Artinya kalau dikunci oleh Allah khotam Allah. Artinya apa? Artinya diri kita dijauhkan dari hidayah berkah rahmat dari Allah subhanahu wa ta'ala matilah kita. Sekarang kita ngerti, jagalah nafsu kita dari yang pertama, empat keadaan pertama ketika kita beramal, jangan sampai timbul daripada perasaan ujub, ria, pamer ini. Ini sering usiat, sering sekali. Sering sekali, bahkan usiat sering sekali melihat seperti ini. Yang kedua, ketika mengambil hak Jaga nafsu kita dari berapa yang dinamakan rakus. Ini terutama ketika kita ngambil segala sesuatu yang itu merupakan hak kita. Seakan-akan rakus sekolah, semuanya mau kita ambil. Nafsu rakusnya muncul ini. Ibarat kita masuk ke dealer, ingin beli mobil satu, begitu masuk banyak sekali mobil pinginnya hati ini karena terburuk dengan nafsu rakus muncul rak, nafsu rakus pinginnya semua kita beli <tuh> padahal tidak tahu manfaat dan kegunaannya bagaimana rakuslah dulu pokoknya ini lebih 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 banyak lagi cenderung kepada mereka mereka ketika buka puasa ketika buka puasa ini sebelum buka puasa cari takjilan kanan kiri akan semua seakan akan mau diambil makanan makanan seakan dia seakan semua mereka habis rakusnya ini muncul nah inilah yang harus kita jaga agar ketika beramal yang kedua ketika mengambil hak kita jangan terlalu rakus dua sudah hati kita terhindar Makanya yang pertama jaga nafsu kita dari ketika kita beramal dari perasaan ujub, riak dan pamer. Yang kedua ketika mengambil hak kita jangan sampai timbul perasaan rakus. Yang ketiga ketika kita memberi jaga nafsu kita ketika berharap balasan kita memberi segala sesuatu pada si fulan si fakir miskin kita mengharap balasan semoga Allah memberikan balasan kepadaku karena bunyinya ayat Allah ini, firman Allah yang ini, alasan kita, siapa yang bersotakoh, Allah akan membalasnya dengan 700 kali. Kita berharap pada Allah supaya membalas kebahagiaan. Jangan! Ini berharap balasan ketika kita memberi. Sudahlah itu nanti urusannya Allah pada kita. Ketika kita ikhlas, sekarang bagaimana belajar kita ikhlas di dalam kita memberi, dalam Al-Quran, Rasulullah mengajarkan lebih baik memberi daripada meminta. Ketika kita memberi, jangan berharap. Yang banyak sekali, Allah maha segalanya, Allah sudah atur semuanya. Wa fil arti ila Allah, Allah sudah atur semua. Insal hendaknya kita mencari rezeki dengan cara Allah sudah atur semuanya. Makanya tidak usah khawatir apa yang kita jalankan. Semua sudah jalan dengan sendirinya. Sama dengan kita, Mohon kepada Allah. Ya Allah berikanlah aku ini. Ya Allah aku mohon kepada ini. Untuk ini, untuk itu, itu. Mohon kepada doa kita dikabulkan. Ini merupakan suatu hal yang berharap kita. Apa? Kita mendapatkan balasan. Sampai timbulnya suudan kepada Allah. Karena doa kita tidak dikabulkan oleh Allah. Kita berharap. Ambisius yang luar biasa dari segala sesuatu yang Allah berikan. Kita ambisius. Kenapa Allah nggak mengabulkan doa kita? Kenapa Allah tidak kabulkan doaku? Akhirnya apa? Suudan kepada Allah. Suudan, suudan. Ini Allah ketika Allah memberi kita berharap pada Allah ya Allah ampunilah dosa-dosaku. Ini yang kita mohon pada Allah. Jangan sampai kita sering mohon kepada Allah jarang. Jarang mohon pada Allah, ya Allah, muni dosaku tuh jarang. Mereka rata-rata mohon pada Allah, ya Allah, berikan aku rezeki berlimpah. Karena hari ini aku harus membayar amanah ini, ini, ini. Itu dunia nomor satu. Mohon pengampunan, taubatan, nasukah nomor dua. Padahal sudah disebutkan, ya ayu'al amanu. Tubuh ilal taubatan, nasukah. Asa robukum ayu'ka say'atikum. Wa halakum jannatin dajri' min sudah dijelaskan sampai Allah menghilangkan, menghapus dosa-dosa dan kesalahan-kesalahan kita. Kita harus benar tobat. Setelah kita tobat menjadi hamba Allah yang bertakwa, wa may yatawakkal Siapa yang bertawakal kepadaku tanpa harus disuruh Allah akan berikan suatu kecukupan buat kita, cukup diberikan Nah ini kuncinya Makanya jangan sampai lebih-lebih kita seudan pada Allah Jangan sampai ketika kita memberi ini Nafsunya kita untuk mengharapkan balasan ini muncul Mengharap sekali Ibarat di dalam Al-Quran disebutkan Satu tangkai Ketika kita sodakoh satu tangkai Muncul lagi tujuh buah Serbuahnya muncul lagi apa yang namakan 100 butir. Jadi ketika kita bersedekah satu tangkai, satu, pahalanya ini 700. Mengharap mengharap dengan sedekah dengan pahala ini mengharap Allah berikan lagi rezeki kepada saya, kepada kita. Jangan jangan sampai kita berharap seperti ini karena ini jika kita tidak diberikan, maka timbullah suatu hal yang ini diselimuti oleh bisikan iblis, yaitu apa? Syuudan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang dikhawatirkan. Akhirnya, apa? Akhirnya, apa yang kita berikan tidak mendapatkan pahala apapun bentuknya. Justru kita mendapatkan siksa. Yang keempat terakhir ketika kita berhemat. Jaga nafsu kita dari perasaan kikir, pelit, pailit, bin medit, gayanya so elit padahal ekonominya sulit ini beras benar kita perhitungkan sudah dijelaskan install di hendaknya kita mencari sedikit dengan cara berbanyak sotako sebagaimana sahabat rasulullah abu bakar contohkan umar bin khattab contohkan rasulullah contohkan kita banyak bersotako bersotako ketika kita bersotako memberi segala sesuatu jangan sampai mengotori tangan kita untuk sutako ini sendiri kenapa dengan apa ketika kita bersutako sebelum sutako sudah nyacat duluan si orang yang kita mau kita kasih ini terutama di luar di persimpangan di lampu merah ini sering terjadi ketika kita memberi kita sudah ngecap perasaan seudon dulu kepada orang yang kita beri. Oh, ini orang banyak, ini orang bawa anak, ini orang anaknya sewa, dedek mengek. Sehingga apa yang kita lakukan, sotakoh yang kita berikan jadinya sia-sia di hadapan Allah Subhanahu SWT. Mari keempat ini kita gali benar, kita rasakan dan kita realisasi dalam hidup kita. Apa? Jaga yang pertama tadi ketika kita beramal, jaga dari ria, ucup, dan pamer. Ketika kita mengambil hak, jaga dari segala sesuatu yang berbau rakus. Ketika kita memberi, jaga nafsu kita dari berharap balasan dari segala sesuatu yang berhubungan dengan balasan. Mengharap 100% ada balasannya. Ketika kita berhemat, jaga nafsu kita dari perasaan kikir. Boleh menghemat. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pun memberikan contoh kepada umatnya Jangan menghambur-hamburkan sesuatu yang tidak perlu. Silahkan kalian berhemat. Namun, berhemat di sini bukan berarti kita kikir, pelit, pailit, bin medit. Saking hematnya, lupa tidak mau sodakoh, karena ujung-ujungnya ini sudah pasangan. Ketika mereka ingin hemat, pasti larinya pelit, pailit, medit, jadi mengek. Ini ketika mereka berhemat. Padahal bisa dijalankan ketika mereka berhemat. Sotakohnya diperbanyak akan jadinya suatu hal yang bagus. Banyak kejadian. Hidupnya tambah makmur. Hidupnya tambah mulia. Amanah bisa terlunaskan semuanya. Ini. Mari. Sebagai hamba Allah yang senantiasa istiqomah. Ya wa kunu Wakunu Mari kita berkumpul dengan orang-orang yang soleh, orang-orang yang jujur di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar apa yang kita lakukan di dalam ini, di dalam suatu majelis BPA ini, meskipun cuma satu ayat, mudah-mudahan bermanfaat buat kita untuk kita realisasi setiap hari. Buat apa kita mengkaji ilmu kalau tidak kita realisasi dengan kehidupan sehari-hari? Mari kita praktekkan, mari kita bareng-bareng bersama-sama merealisasi segala apa yang kita gali dengan ilmu Allah. Semoga bermanfaat. Usikum manapsi bintang Allah. Wabila taufiq wal jai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.